Calling the SAFAS. Colleagues, I want to say first, happy birthday to Mr. Father, umphathi wethu, thina sisi-HODs. We appreciate, Sefa, your efforts, your advices, your whatever that you are doing, whatever that you are saying to us, whatever that the advice that you are giving us. Futhi ii-advices njengoba nithetha inoba zincinci, zinkulu kuthi. We appreciate and we are learning from you a lot. Kama no-Mr. Ntanga, we used to imitate you. Xa sincokola uba, "Hey, Sefa, I don't like what you are doing, I don't like." So we appreciate your efforts, we appreciate everything that you are doing in this school. You are making this school running smoothly together with the principal. At the same time, Sefa, yonke into oyenzayo kwesi sikolo ilungile. Whatever that is taking place in this school, egameni lakho siyayi-appreciate i-state. Commerce Department, utata wethu siyam-appreciate ngomsebenzi wakhe awenzayo kunye nendlela athi aliphathe ngayo. Simwishela all the best kwi-future yakhe. Izinto eziqhubeka ngaphandle nezinto eziqhubeka ngaphakathi nezinto asanqwenelela ebomini angakaze abe nazo, nento azayinqwenelela yenzeke ebomini bakhe e-right. Sithi ke Sefa, ukhule ungaguquli, mkhuluwa, mphathi wam. Thank you. Kaloku uyabuyisela kwipati lolu hlobo. Asibulise uprincipal wesikolo, asibulise mdidi kuba asinayo, sibulise SOT, sibulise kwi-Department of Commerce. Nam ndiyabulele ithuba elokuba sithethe ngalo Sefa. Siyayibulela le nto yenziwe nguprincipal kakhulu nale department. Amaxesha amaninzi uye umntu sibe nexesha sothetha ngaye kuba sesengxakini okanye sele ehamba, aze umntu engayazi i-value yakhe kwaba bemhleli nayo esekhona. So siyayibulela kakhulu le nto, Sefa. Njengoba sithetha kumthembisana ukuthi inintsi into esiyifunda kuwe, Sefa, kodwa ekugqibeleni umsebenzi wakho bawubone kakhulu ngakumbi abaququzeleli bale nto sikuyo namhlanje, ukuthi ukusebenza kwakho kuyadinga nawe uba khe ndisebenze ngelanguage ukuthi umasaje nawe uphuvise kamnandi, singasoloko kwakokoko wawujonge umsebenzi wenza kakuhle, wenza kakubi, uphuvise kamnandi ziipolisi zakho, Sefa. Yiloo nto esithi ndiyayibula kakhulu mna ukuyibona isenzeka. Siyabula kakhulu, Sefa, umsebenzi wakho. Siyawubona umsebenzi wakho ukuthi mna usenyuka ufike nakuthi usingcolise, akho nto nanye. Ndisaqala ngoku ndisancebela kuse-SOT okanye i-HOD okanye i-HOD ofisi yonke nje, akho nto ufike phayana ukuthi siyenze singayenzi, ngoba ufike simbombozele, ngoba ke sesizimbombozela ke kodwa ekugqibeleni xa uphuma phandle yonke into kwakuthiwa siyenze qinisele uhlelo ndawo kuyo, awukwazi uphinde uyiphinde kwesibini xa singayenzanga. So ndimele nje ofisi ye-HOD ukuthi ngokwenza njalo yonke into iyiphumelele, ithe ukuthi loo nto ubize nayo yinto efana siyenze qha kuba silanda msukulo thina sibe singayiboni loo nto leyo. Ngumsebenzi wakho lowo wezimali osulula kakhulu. Ngethemba le nto ndiyithethayo iyehlela nakwidepartment ngeyakwa-commerce uSefana ayiphethe, ngoba selilapha ngoku together noMr Fada. Ezinye izinto ayazenza uMr Fada kuni ingangabonakali ngexesha athi mayenzeke ngenxa yezinto ezininzi ajongene nayo umphathi wethu ngokwasedepartmentini, ngakumbi ngoku aphinde wanguyedwa udeputy, waphinda futhi enguyedwa kudeputy wesikolo, waye-HOD iyapha yena futhi yedwa iyakwa-commerce. Isithetha ukuthi eyona lidingeka kakhulu, colleagues, is to support uMr Fada, is to support uMr Fada no matter. Siyacikizana sithini ngamagama wethu through abasemsebenzini, kodwa umphathi wakho, you have to support umphathi wakho. So the moment you learn to support umphathi wakho, automatically it will move to support even your parents at home, because le ndawo kuyo uspenda more time kuyo, into oyenzayo yile nto ozokwazi ukuyenza sokuphumile outside emsebenzini. But the moment you have that negative uba asulusefa akamameli abe kumphathi wakho, nako kwenza ufika laa mzali wakho xa uxelele uphinde uthini umzali wakho uthi ngenxa bengafundanga, ngenxa bengathinanga, akanokwazi ukuyenza loo nto leyo. So ndizama ukutsho ngala mazwi ukuthi le nto yoba sibe silapha singayithathi ipolisi ngento encinane, inkulu le initiative. Futhi nayo mna into ethi le nto wona Mr Pange ibe nguThixo lo owubangelwa kube khona le nto, ibe nguThixo police engaske sithi xa siphuma apha siphume si-revived into kaBawani, si-revived into kaMr Dwayisa, uMr Lubi. Thina sithisha no-grade 12 madoda ukuthi i-department yethu now that uMr Gala, the former HOD, engasekho, siphethwe nguMr Fata, wasizuvuma itshone ezantsi i-department yethu. Siphume nje sinalo attitude colleagues, siphume simotivated, sazi futhi neento esasixabana ngazo ukuthi kwakufanele masixabane ngazo, futhi azizuphela nangomso xa siphuma kwasobe sixabane ingathi eyi sabenza ibhedle ngoku uzosingcolisa ngoku. Hayi, izobe sakho umsebenzi utsho uprincipal ngathi yona nasilapha semsebenzini. So ngaloo mazwi uprincipal ndiyayibulela kakhulu le nto sikuyo kakhulu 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 sefa. UThixo awugcine sefa, awukhulise uThixo sefa, akwenze futhi ngathi usinyamezele ngathi sefa. Enkosi kakhulu.